Jesteśmy na placu Ferrarese. To tutaj ludzie, Włosi, mieszkańcy Bari spędzają swój czas i wylegują się. Jest tutaj mnóstwo kawiarni oraz restauracji, bufecików, małych sklepików, gdzie można miło spędzić czas. Jeżeli chodzi o ceny w tutejszych restauracjach, to powalają one na kolana. Cena za espresso najtańsza znaleziona wynosi 2 euro. Więcej szczegółów za chwilę, ale na razie powiem, że kawy są ogólnie bardzo drogie. Americano na przykład 4 euro, to no proszę Cię, no znowu jesteśmy w miejscu, gdzie nasz budżet nie pozwala nawet na kawę czy na głupiego pączka. Trzeba do Kambodży jechać. No tak, tam w końcu produkują kawę, więc może nam tam za 1 euro to dostajesz całą garść świeżo zmielonej kawy gotowej do przejścia przez ekspres ciśnieniowy i bam, bam, bam. Tyle espresso, ile tylko zechcesz. No. Tutaj natomiast, no przepraszam bardzo, musisz zapłacić za komfort bycia we Włoszech. Płacisz za to, że możesz powiedzieć piję kawę we Włoszech. Płacisz za to, że możesz powiedzieć piję włoską kawę we Włoszech. Płacisz za to, że jesteś przy kołście, blisko wody. Nie widać stąd nawet wody, ale za to też się płaci, za lokalizację. No ale jeżeli poszukamy dobrze, znajdziemy jedną, tutaj jest, bardzo gorąco polecam, nazywa się Caffè Barucelli. I w tej oto kawiarni, niedaleko, właśnie na tym placu, niedaleko wody, niedaleko tam rynku i wszystkiego, tutaj można napić espresso za jedyne 90 centów. Już zwykłe americano kosztuje euro 20, więc ceny to, jeżeli chodzi o jedzenie, to tak samo, jest drogo wychodzi. Jeżeli lodów do kawy też nie polecam nigdzie, bo nigdzie nie znaleźliśmy. Za gałkę najtaniej znaleźliśmy tam 2 euro, no ale my już się przyzwyczailiśmy, że my kupowaliśmy za 10 kun w Chorwacji, tak? Tutaj cały czas 10 kun, 15 to było dla nas za drogo, a tu nagle 2 euro, no proszę Cię, nie. Znaczy ogólnie 15 kun to jest około 2 euro, no dlatego żeśmy nie brali. No więc, jeśli chodzi o lody, to jeżeli zachce Wam się ochota na loda, no to musicie wiedzieć, a jesteście na budżecie, to jedyną opcją tutaj, no bo jesteście na wakacjach, tak? Można sobie zjeść loda, wypić piwko, tylko trzeba wiedzieć gdzie i jak to zrobić. Nie kupujemy lodów w kawiarni. Idziemy Uwaga, uwaga, to jest bardzo odkrywczy teraz fakt. Gdzie kupujemy lody? Lody kupujecie. Uwaga, ale czekajcie, nie mówcie wszystkim. Nie mówcie wszystkim, to jest bardzo, bardzo poufna informacja. Proszę bardzo. Zachowajcie dla siebie już nawet nie tyle, że to jest wartościowa informacja, ale dlatego, że siara. No. Kupujecie lody, proszę Państwa, to jest bardzo proste. W markecie. Idziecie do jakiegoś supermarketu. Biedronka. Tak, nie ma tutaj Niskie ceny. biedronek takich jakoby, ale za lodami też trzeba pochodzić, trzeba wiedzieć do jakiego marketu, bo niektóre oferują, markety mają słaby asortyment i oferują tylko markowe lody. Warto mieć GPS. Więc warto mieć GPS i chodzić z marketu do marketu. My znaleźliśmy za niecałe 3 euro 6 rożków. Nie mam opakowania, bo już wyrzuciłem. Bardzo szybko się topiły, więc nie mieliśmy czasu nic nagrywać, tylko wszamaliśmy to póki. Bo to nie był lód, to już krem się z tego naprawdę 6 robił. rożków. Tak. To jest dobry deal. 6 rożków, więc to jest naprawdę dobry deal za niecałe 3 euro, zamiast kupować oryginalne włoskie gelato za 4 euro. Tylko po to, żeby sobie posiedzieć. Wiadomo, oni chcą trzepać kasę na turystach i nie możecie pozwolić, żeby oni takie ceny robili. Dlatego jedynym sposobem jest właśnie bojkot tych cen i nie kupowanie overprice. Ale zawsze się znajdzie jakiś Niemiec, co kupi kawę za 4 euro. Jo, zawsze Albo znajdzie się, Amerykanin. ale musimy temu przeciwdziałać, więc kupujmy lody w sklepach Dobry dla planety. i nie kupujmy właśnie kawy. Ja bym powiedział, nie kupuj americano powyżej euro 20. Euro 50 to jest tak maksymalna cena, już takie burżuazja, nie? Wszystko powyżej to jest po prostu wyrzucanie pieniędzy w błoto, więc euro 20 i euro i poniżej za espresso.
No i oczywiście jest jeszcze opcja, że można samemu sobie zrobić kawę przed wyjściem z hostelu, o ile taki macie, chyba że O ile- śpicie na promie. Tak, jak chyba, my. że śpicie na promie, jest bardzo ładna pogoda, więc jeżeli macie jakiś polar, to prawdopodobnie możecie spać gdzieś koło plaży, gdzieś tam na deptaku, obok, może zsocjalizować się z kilkoma bezdomnymi, dowiedzieć się parę nowych trików, jak przeżyć za niewielką kwotę albo poniżej kwoty, to znaczy jak nie posiadacie żadnej kwoty i jeszcze dostajecie na przykład, nie mówię o żebractwie, ale jest dużo sposobów takich proaktywnych, jak na przykład zabranie ze sobą gitary i żebranie na ulicy. To jest żebractwo. Mniejsza. Jest tak. Więc ten plac nie jest jakiś zaskakujący, tylko tyle chciałem powiedzieć. Akurat trafiliśmy na dzień reumatyzmu w tym oto hotelu, w tym oto balonie za mną tam panie zapraszają starszych turystów sprawdzili z swoje Korei, kości. żeby sprawdzić ich kości i są bardzo zaskoczeni, bo turyści azjatcy są bardzo zdrowi, chodzą cały czas kikami trekkingowymi, ale to dlatego, żeby podbić sobie, zwiększyć zdrowie, a nie dlatego, że mają problemy z nogami. To tylko miejscowi mają problemy z nogami, a największe problemy z nogami, z reumatyzmem i z Ma pani osteoporozą operator. to mieli właśnie Chorwaci. Ja o tym nie wiem, czy o tym wspomniałem, ale naprawdę tam jest tak górzysty teren, jest tyle schodów wszędzie, że praktycznie bardzo, ale to bardzo dużo ludzi kuśtyka albo chodzi o lasce właśnie w takim podeszłym wieku. Więc rada na przyszłość dla Was, jeżeli nie chcecie mieć problemów ze stawami kolanowymi, z biodrami, to nie zamieszkujcie jakichś tam terenów, nie mówię górzystych, ale takich, gdzie jest bardzo dużo właśnie schodów, trzeba codziennie robić kilometry schodami w górę i w dół. To nie jest zbyt zdrowe. Mamy tutaj dwie ścieżki. Jedna jest taka większa i regularna, druga jest mniejsza i mniej regularna. Ta większa służyła do transportu różnych powozów. Była pierwsza dla powozów, dla różnych koni, a druga była dla pieszych, gdzie piesi sobie mogli iść i transportować w tobołkach dobra wprowadzone z portu. I na odwrót, nie? I wysyłano, eksportowano też dużo dóbr z Włoch. Na przykład oliwki, pizzę, makaron, właśnie. Tak, to są główne dobra eksportowane z Włoch do krajów zachodnich. Pesto, no, bazylia. I przyprawy, tak, mnóstwo przypraw. Tutaj jest dobry teren na Pizza. uprawę przypraw. Ketchup. Znajdujemy się w kawiarni, kawiarni Brucetti, którą polecałem i chciałem Wam powiedzieć, że pośród tych wszystkich drogich knajp, które się znajdują, tutaj są naprawdę dobre ceny, polecam i chciałem Wam zwrócić uwagę, jak tanie są właśnie jak tanie są kawy. Za funta macie Irish Coffee, macie wszystko. Gdzie jest Irish? Tutaj za 4,50. No wiadomo, że z alkoholem będzie droższe. Herbatka za euro 50, jeżeli nie możecie. I oprócz tego świeże soki za 2 euro, podczas gdy normalnie sprzedają za 5. Wszędzie drinki przed czy po obiedzie, wszystkie za 7 euro, niezależnie od tego, gdzie jesteście, więc jest to naprawdę normalna cena. Appetizery, tutaj są dalej drinki, koktajle za 6. Bardzo bogaty wybór. Bruschetta niby to jest takie tradycyjne danie, ale tak naprawdę to jest nic innego, tylko właśnie taki tostowany, upieczony chleb, zwykły chleb upieczony i na to różne takie małe dodatki, jak właśnie pomidorki, bazylia i tak dalej. Więc raczej w tej cenie to zamiast bruschetty to bym polecał pizzę, wszystkie domowe pizze. Jest ona niewielkiej wielkości, to jest na jedną osobę, ale jest za jedyne 6 euro i jest to tutaj robiona na piecu kamiennym tutaj na miejscu. Nie ma zbyt takich wymyślnych
Wszystkie są w miarę proste, po 4 składniki, ale na pewno każdy coś znajdzie dla siebie. No i dalej są znowu drinki, sałatki po 6, drinki po 7. Co jest I carpaccio? I carpaccio to jest jakiś deser, nie, to jest sałatka jakaś. A, Brasola, rucola i kanapki za 4 i 4,5. Tak więc polecam ten lokal. Zapraszam. Właśnie straciliśmy bardzo dobry materiał. Mieliśmy krótkie problemy techniczne, wskutek czego straciliśmy materiał wideo, w tym jak z tamtego oto stolika, nie z tego, który widać, tylko stolika dalej, dziewczyny zamówiły sobie zestaw appetizerów, zestaw takich crudities i różnych takich... jak to się aperitivo. nazywa? Aperitivo. I po tym jak zjadły, zostawiły połowę oliwek, praktycznie całe nienaruszone prawie że oliwki, które ja tutaj odzyskałem stamtąd tutaj na ten stół. Wytłumaczenie tego było właśnie takie, że po prostu nie potrafimy zdzierżyć marnotrawstwa jedzenia, jakie się dzieje, że płacą tutaj za jedzenie, dzieci w Afryce głodują, a one powodują właśnie wyrzucenie takich oliwek do śmietnika. No spójrzmy, ile właśnie tam jest jedzenia zostawionego na tym stole chociażby, nie? Jak jest bardzo dużo właśnie, widać. Tak. I takie stoły są praktycznie na każdym kroku. Naprawdę żałujemy, że ten materiał wszedł, bo nie potrafię powtórzyć to, co przed chwilą powiedziałem, jaki żal nas ściska właśnie przez to, że te piękne dary natury, ktoś naprawdę ciężko pracował, żeby wyhodować te śliczne oliwki, a teraz ktoś po prostu sobie zamawia i po prostu wrzuca je do śmietnika. wyrzuca je do kosza. To No jest właśnie. coś, czego no, nie mieści nam się w głowie. po O, prostu. spójrzmy, popatrzmy teraz na kolejną grupę osób, która pozostawiła po sobie bardzo dużo jeszcze dobrego No nie jedzenia. ma tu dużo, tam są 2 ogórki No i ale jakieś jeszcze tam dużo. snaki, które są wysoko przetworzone. Chodzi o to, że jest dużo marnotrawstwa, a my jesteśmy na budżecie, dlatego co robimy? Dlatego recyklingujemy, prawda? Chronimy środowisko, jesteśmy bardzo dobrymi, jeśli chodzi o ten sposób ludźmi, którzy nic nie może się zmarnować. Także nie czujcie się obrzydzeni, jeżeli bierzecie z czyjegoś stolika tam oliwki, bo to jest jedzenie, tak? Dzieci w Afryce głodują, tak? Nie może to się marnować. Tylko dlatego, że wy się krampujecie, a jesteście głodni, no to jedzenie idzie do kosza, czyjaś praca idzie do kosza. No, nie macie szacunku dla tego farmera, co hodował te oliwki po prostu. Więc jeżeli zobaczycie takie coś, że ktoś zostawił nienaruszone oliwki, czy właśnie co innego, jak jest jakaś obgryziona bułka, czy coś, wtedy to jest... Nie, też jedliśmy obryzie. Wtedy to jest ryzyko, że się zachorujecie, czym się zarazicie, to o tym nie mówię. Ale jak są takie właśnie takie snaki, jak takie orzeszki zostawione, czy właśnie oliwki, to tym bardziej, że ludzie jedzą je za pomocą tutaj takich wykałaczek, nie jest to zainfekowane, więc czujcie się... No tak, ale to one miały w buzi tą wikałaczkę. One jadły palcami. Tak? No. Aha. Więc czujcie się wolni po to, aby z takiej okazji skorzystać. Także ktokolwiek na budżecie polecam, oglądajcie stoły, bądźcie dobry dla planety i dla swojego portfela. Wystarczy się rozejrzeć, jedzenie jest dookoła. Trzeba tylko właśnie przysiąść gdzieś obok i poczekać, aż ludzie skończą. Bo zazwyczaj ludzie mają tyle pieniędzy, a płacą tylko po to, żeby posiedzieć, a nie płacą za jedzenie, więc często połowę po prostu zostawiają. Szanujcie planetę i pokój z wami. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Zapraszam do następnego materiału. Zostaw lajka i pamiętaj, żeby subskrybować. A gdzie jedziemy dalej? Dalej, jak tylko skończy się dzień, bierzemy autobus do Napoli. Nasz ulubiony Flixbus, bo jest bardzo tani. O, Polecam. trzeba pobrać prowizję do to. Tak. Bo reklamujesz Flixbusa, hello. Powiedz ile kosztował, to zachęci jeszcze. Ile? 10 euro? Nie, 3 euro. O, 3 euro z Bari do Napoli. Naprawdę tanio. To tyle, co pudełko z tymi truskawkami. Albo cherry. Albo z
czereśniami. No, więc myślę, że warto się wydostać z tej dziury i jechać do Napoli. Zamiast pierwszej truskawki, to można wziąć bilet do Napoli i zobaczymy, czy tam będą lepsze truskawki. Czyli polecamy Flixbusa. Jeśli chcecie zakupić bilet przez naszego linka, proszę tam na dole pod wideo możecie znaleźć, żebyśmy dostali prowizję. No i zostawcie lajka, komentarz, jak macie jakieś pytania, proszę w komentarzu napisać. Pozdrowienia. Piszcie komentarze. Tak, piszcie. Możecie pytania zadawać, i osobiste też. Udostępniajcie i swoim znajomym, rodzinie i opowiadajcie, jaki to wspaniały kanał jest. Jaki to jest kanał? Powiedz jeszcze raz na głos, panie. To jest Owsianka z Marcinem. Macie w subskrypcji. Dobra, do zobaczenia w Napoli.